sudena hamuna amang inang parpungulansia dohot parpungu ina Naomi. Diobason naik kita mamuji debata jala naeng raphita tumangihon dohot mangguruhon hatana. Alani jumulo mahita marede sian buku ede nomor 217 ayat sada dohot ayat 5. Martangi yang mahita. Maulia tema Tuhan di pasahat rohanami tua dupamu. Allah diliho kodo dihami Tuhan tiki laho marsoba tuho jala manangihon hatam. Say sodangi marohanami. Asa hatam nahubigi hami. Patuguhon jala pahoton hapor siaon nami. Dohot holong ni rohanami. Nang panguluyon nami diho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami, say tangihon ma tangiang nami. Amen. Amanginang hita parpungulansia dohot ina Naomi, hatani dibata dihita songon takastar surat di 2 Musa bidu 10 ayat sada sahat rodi ayat onom. Songono dohatana takasma tapayhutihut. Patolu bulaton dung ruar halak Israel sian tano Misir. Di hari nasasadai sahat manasida tuhalongonan Sinai. Ay borhat do nasida sian Rapidim, gabi sahat nasida tuhalongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni doloki. Dungi nakok masih Musa tumopot debata. Jadi di jauhon Jehovah matu ibana siad doloki nin nama. Songonon ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob. Pabuaonmu tu halak Israel. Nunga di idahamu nahubaeni tu halak Misir. Nahubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong raja wali pasahat hamu tu au. Onpe molo ditangihon hamu suaraku jala diradoti hamu padan nahubaheni jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Aigok diau do liat portibion. Majadi harajaon malim-malim ma hamu diau jala bangso nabadia. Ima aka sihata hononmu tuhalak Israel. Ido sahatna.
Amanginang sudehita parpungu lansia songoninang parpungu ina Naomi. Hasomalan dihita lumobi aka naung matua pasti di bagasan ati-atena adong do sian anak konai manang sian pahopuna petahe didok ibana di ati-atena hasianna. Bahkan mungkin di tonga-tonga ni keluarga di boto sude sia donang hasian ni opung. Pasti adong padohan songoni. Jala molo didok hasian marlapatan adong hasurunganna. Pasti sumuruk sian na asing mamereng hasiani. Hasianope pasti adong bocirna. Mungkin ala api turoha pangalahona. Cocok jalalas rohata mamereng. Ala ni pabainanna na mungkin macai uli jala denggan taida. Tarjarang do hasian ala ni hahurangan manang hagalion. Pasti hasiani ala adong hasurunganna na macai uli denggan jala mabain las niroha. Songoni do hita jolma. Alai Israel bangso ni debata dipilih debata gabi bangsona jala dibain gabi hasianna. Milik kepunyaannya, harta kesayangannya yang berharga. Dang alana uburju, dang alani umalo, dang alani akahasurungan nadenggan. Dihadirion ni halak Israel. Garia datahe tardok bangso apalana umek donasida. Jala boy dohonon tidak masuk hitungan. Alai dipilit diasi ide batado bangsoi. Diramoti dijagai. Asa sahat nasida tu apuana. Saliling nililingna. Mula dihata aslina didok hasiani segula. Properti Allah, milik kepunyaan Allah yang sangat-sangat berharga bagi Allah. Hitape mulu adong sesuatu milik kesayangan ta pasti terjaga sebaik-baiknya. Asa unang sega, asa toktong uli jala denggan. Dibait debatado bangso Israel dipilih do gabe hasianna, gabe haholonganna. Al haholonganna do, hasianna do dijaga, diramoti, dilehon hanguluan, jala ditogu-togu asa lam jonok tu debata, ditogu asa sahat tu debata. Asa ahana masa di tonga-tonga ni ngulu ni bangso na pinilit nai, diboto, diparrohai, diramoti, debata saluhutna. Dipalua sian nasa namanosak termasuk di turpuk tahun di paboa patolu bulaton ma dung ruar halak Israel sian tano Mesir. Jadi di perjalanan keluar dari tanah Mesir. Diboto di ida ditangihod debatado angguk-angguk ni hasian nai Israeli. Dinabinain ni Raja Parau hasusaat tunasida. Setiap hal yang menyusahkan, yang menyesakkan, hasian ni Tuhani bangsonai akan aporsia tu ibana ditangihod do. Alani dipalua debatado bangsona sian tangan nagogo, sian huaso ni Raja Parau. Dipalua sian inganan na marsikor, dipalua sian keadaan tertindas. Ay dibain halak naguguido bangso ni Tuhani saihira na sojolma diparhatoban tertindas. Alani
ditogihon debata di palua sian tangan nagogo, sian tangan ni halak Mesir. Ido didok diturpuk tahun. Dinaro si Musa madapot to debata. Alay dang sahat si Musa tujolo ni debata. Dijauhon debata ma tu si Musa. Asa didok tu si Musa sidohononna. Anggiat diingot parjolo. Nunga di ida hamu nahubain tu halak Misir. Di pabua songo dia ma pangaramotion ni debata di bangsona, jala songo dia tindakan ni debata tu bangso Misir, asa di palua hasianna halak Israel. Jala songo dia dibuan bangsoi, hira di atas ni habong pidong Raja Wali, pasahat hamu tuau. Lapatanna disi, sungguh Allah menyelamatkan, membuat umat yang dikasihinya di bagasan keadaan yang sangat nyaman. Asa marsoba tu debata. Molo dibuan ruar sian tano parhatubanan, dibuan ruar sian keadaan namacai manosak, dibuan asa jonok tu debata mangului debata. Mangului debata lapatan na marsoba tu debata. Dilepaskan untuk dibawa dekat kepada Allah, asa dipuji, asa dioloi debata. Debata sito palangi dohot tano, didok gok di ibana do liat portibion. Amanginang hita sudi parpungulansia dohot ina Naomi, ditogu-togu debata hasianna. Tarajumi do hasian ni Tuhani do hita bukan? Songon hasian ni Tuhani hita, say ditogu-togu jala diramoti do hita songon bangsona Israel. Ditogu-togu hita, asa ibana Tuhan di hita, si oluata, si sobaota, ibana do namano pahita. Diboto ibana do topata manak songod dia. Molo dipilit tita gabi hasianna dangalani burjuta, dangalani malota, dangalani hamaloota, alay diboto debatado ise hita dia dopanna. Jolma sia-sian, si haholongan, si ramotan ni ibana, molosoi magodo hita. Ditogu hita gabi hasianna, asa jonok tu ibana, asa gabi parjabar hita di harajaonna na pinaradena. Amanginang hasianna hita marhite-hite terpukon di pabua macetakas, hasianna na pinilikna asa taoloi ibana. Jadi molo didok pedison di terpuk tahun, asa gabe harajaon malim-malim jala bangso nabadia jumolo do Tuhani paluahon makaholongi dungi di bagasan haholongan na Tuhani ma anggiat boy hita manguloi ibana. Hasian ni debata berarti manguloi debata. Panguloion tadani hasian ni Tuhani dui. Nunga di palua ibana hita sian nasa dosa. Molo dileho patik na tu hita asa mangulu do hita. Molo disungguli hita taringo tupadan haluaon na binain na tu hita asa mangulu do hita. Selalu ada aman bersama dengan Tuhan di bagasa pangaramotionna. Songon hasian ni debata tau mahita gabi pangului. Anak hasian, anak haholongan, anak pangului. Panguluyon manang hauduhot tu debata berarti radik makaholongi debata. Songon respot tadui, songon alus tadui. Molo taului jala uduk kita tu debata berarti respon kita kepada Allah, tanggung jawab kita kepada Allah songon hasian ni debata hita. Jala molo taului Tuhani
alahasian na hita, totu sahali marudut-udut do las ni roha, marlas ni roha do pangului di Tuhani. Parutu nga sabing do, molo ta ului Tuhani. Alay sebalikna, nung ngahasian na hita, hape dak tauluy ibana, mangarutus sita, dak tauluy patikna, dak tauluy lomona, dak paduli hita. Tagamon na hamajupang, tagamon hasusaan, ido. Asa molo dilihon di bata patikna, disungguli asa dipaingot pangso ni Tuhani, di padan ni asini rohana, salinari tujuan na asa mangulu. Jadi molo sambutan panguluyon respon kita kepada Allah tadani na olo hita mangului Tuhani. Ai debata na marasi roha do jahuba. Dang tagamot tadi konon na ho manang agoan na ho. Jaladang tagamon halu pahonon na padan naong binain na tuaka opum pola maruari ibana tunasida. Jadi padan ni debata tu aka oputa tu aka bapak-bapak kita orang beriman padan hadameon haluaon las ni roha saliling nililingna. Amanginang hita sudena parpungulansia dohot ina Naomi. Salinari panguluyon hasatiaon dak soal akalarangan-larangan non unangan-unango daong. Alay panguluyoni mabay kita marnida patik doho padan nabinain ni debata panguluho kita. Asa panguluyot tu debata dak si tawaro ni. Tidak ada tawar menawar untuk mangului doho satia tu debata. Tidak ada kata yang lain kecuali taat. Uduk ala taboto aha hanguluan sabindo dada hamaguan. Mangului Tuhani di bagasan uduk doho serep ni roha. Panguluyon hauduhon di hata ni debata itu ciri khas diaka hasian ni debata. Jadi daktar sirang hasian ni debata marhite-hite parange hasatiaon. Hasian ni debata berarti setia. Akan setia berarti pataridaho dirina songon hasian ni debata. Molo sipata hitaon dak setia alay anggo Tuhani setia do tuhita. Jala dipaihut-ihut do hita. Dia kahahurangan hagalio dosata. Say dilihot debata do dalan asa mula kita tu ibana. Say dipaingot do hita di padanna. Jala puncak padan ni debata paluaho kita ima di bagasan Jesus Kristus. Jesus Kristus dilehon asa malua hita sahat rodi saliling nililingna. Songon aka lansia, usia lanjut, usia bahagia. Dilehon gajang ni umur, las ni roha, di partikian sahat rodi tikion. Asa toktong sahat rodi ujung ni ngoluta, taului satia tu debata. Marhite-hite aka pabainan natama, pabainan nauli tuaka sudut nauposo. Mamaritahon haburjuon ni debata. Pabuah-buahon hasian ni debata do hita. Jalagok di debata do portibion. Amin. Martangyang mahita. Mauliate matuhan diliho kodo tiki nauli dihami, disungguli hodo hami, hasiam mudo hami. Diliho kodo Jesus Kristus gabi haluao dihami, asa sahat hami, tuho si palua hami. Asa tutu hami parjabar, dihanguluan na pinaradim. Patau mahami sude parpungulansia, dohot ina Naomi. Asa disadok ngulu nami, hupataridaho kami, panguluyo tuho, marhite-hite, aka napatupahon lomo ni roham. Uduk kami Tuhan mangului patikmu. Uduk kami Tuhan marningot padan haluaon nabinainmu. Asima roham dihami. Mangulu manang mate hami. Ikon hodo Tuhan nami. Pasu-pasu Tuhan sudena aka pinopar ni parpungulansia. Songoninang ina Naomi. Asa sude gabe jol mana satia.
tadani anak hasianmu. Mauliate madiho Tuhan basa-basa hot toktong hahi pason dohot hapor siaon na tugu di sude parpungulansia. Mauliate madiho asi maroham dihami. Amin. Marede mahita jala tapapulik ma persembahata si pasahatot tatu Tuhani marhite-hite huriana. Marede mahita sian buku ede nomor 440 sada ayat sada dohot ayat tulu. Rap mahita mangidohon di tangiang hato patay. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dot hagugoon, ro dihasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, dot parsauran ito di parbadiama, na madongani hamu saluhut na. Amen. Horas ma dihita sude, salam sehat ma dihita.